Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. 20 tarík, 12 mac, 2017, buidbaror hóbor. Alhamdulillah, fula fastik. Turkir president ode Turkir prime minister ore añára 40 lak mozlum Rohingyar torfóttun salam ar hás gorí dile dua. Alhamdulillah, beci beci cúkuriya gorir. Turkir president Recep Tayyip Erdogan sáfe Turkir prime minister Binali Yildirim ore hon hotálla hoilé Rohingya ziín niki Arkan refugee, ziín niki Arkanor Rohingya refugee loi Koksbazaror modde dola óiye de híyanor mutalek Turkir president Erdogan sáfe beca beci kúci óiye ar beca beci cúkuriya zanaiye. Hon hotálla hoilé mozlum Rohingya ókkolore nize bazi hána hábar ar nize bazi háte dóri ana saádde ar mukabela gorer, ziín niki mozlum Rohingyar hálot ókkol fusár lodde híyanot beca beci cúkuriya zanaiye Turkir president Erdogan sáfe. Alhamdulillah, añára hárattú Turkire beca beci cúkuriya goijjum. Turki hóde ibá duniyar bútottin uggwá real tiger, ziín niki sóiyi bak. Hás gorí Allah tañre hefazot gorouk. Añára 40 lak mozlum Rohingyar dua loiyóna Allah tañre háyatore lamba gorí douk. Beggúne hoibó amin. Toi Turkir president e aró cúkuriya goredde Rohingya ókkolor hálotore furafuri support gorí zaibo, zibá niki Turkir prime minister Binaliye mozlum Rohingya ókkolor hálotore furafuri zedún hálot ókkol, muckilat ókkol guzarer Rohingyar uore, ínore furafuri hín loi challenge gorí zaibo. Ar international community re hoóide hondilla hoilé Rohingyar hálotore, Rohingyar mabalainore beci uore tuli ana support goríballa buli hotá hoóide yián buzá giyé. Yián óilde Turkir president Erdogan sáfor report. Cúkran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár tamam activist ókkol, Allaye beggúnore ziyán raikké yían mazé hefazot raikké buli acá gorí añár. Allaye beggúnore sóhi salamot rakók. Bangladecór ziín niki hókumot asé, itará ekkán Bormar hókumot loiyóre miliyóre uggwá group banaiye hoddé funir. Edde háttun 15 zon, 15 zon goríyore, Bangladecóttun 15 zon, aró Bormattún 15 zon ene budi eriya. Te ítara agreement goijjé de, Rohingyare aramotto giyar mazé foóñsai dibolla, zulumor zagar mazé foóñsai dibolla buliyóre. Báiyain, hás goríyore ziín niki Arkanor bútore de Bangladecór zominor mazé ehón aiccó de báiyain asó, tuáñra e moka óilde ibá, moka ibár mazé tuáñra zodi hók zodi loi no faró de ói tákile, e tabbe ókkolor hotá funiyóre tuáñra zodi zorgó de ói tákile, zindigi bór kiyamot foijjonto tuáñra Buddhist kafir inor théngor tole táiba. Tuáñra ekkán hotá hoibá de, keén hoilé sirif ekkán awaz nelaiba de beggúne miliyóre, ekkán hotár mazé táiba de. Añára zai no faijjúm, añáráre ziín niki añárar nationality asé Mog Bormar, ziín niki asé Mog Borma ókkole zendilla niki nationality loiyóre soler, thairensá loiyóre soler. Te añáráre endilla zodi nationality añárar hók añáráre de félaile, añáráre zodi Rohingya hoiyóre zodi mani loile, te bade añára Arkanor zominor mazé añára kodom rakí faijjúm de, añára kodom rakí no faijjúm. Aij foijjonto Arkanor zominor mazé gór fura diyar de manúic mara aij foijjonto Bormar hókumote bon no goré. Tuáñra hotá yián saf saf goríyore hoó diba, dec bidecóttun media ókkol aibó. Bout báiyain ókkol aiyóre interview goríbo de endilla táibo. Ziín niki interview goittó ailé, ziín niki Rohingyar bútore matháwala báiyain ókkol asó, tuáñra age zaiba, age zaiyóre hotá saf goríyore hotá buzái diba. Añárar nationality añáráre dile añára zaiyum de, añárar nationality añáráre zodi no dile añára no zaiyum. Agottún añáráre loi zaibar agottún ziín niki Arkanor zominor bútore asé, itaráre thairensá card dito hoó, itaráre thairensá card diyóre Rohingya hoiyóre mani loito hoó, toi bade añára Arkanor zominor mazé añára kodom raikkúm de. Beggúne ek awase hotá yián saf goríyore hoibá. Zodi tabbe ókkolor hotá funiyóre tuáñra zodi urut urut golor godi ói tákile, zindigi bór ítarar théngor tola táa foribó. Ítarar añárattún, ítarar lati háiyore añárattún táa foribó. Ehón arekkán hotá fúna zar de, IDP camp bainná hoddé fúna zar. Añáráre zodi laloc diyóre endilla zodi IDP campor mazé loi zaito saá de ói tákile, ítara hoit fare 2 dinolla buliyóre, 1 háftalla buli ítara eçé rakíyum, toi bade nizor nizor zagar mazé foóñsai diyum. Endilla hodún hotá hoi fare, iín óilde ítarar dhoóñr ekkán plan. Iín beggún Rohingyattún buzí fara foribó, hás goríyore ziín niki tabbe ókkol asé, tuáñra ói zaga munafiki goródde iínottún tuáñra ki gorí félo, munafiki iín bad do. Tuáñrar fut-fuzzi ókkol ziín niki asé, nat-fudi ókkol asé, íte silsila kiyamot foijjonto ziín niki aibó, ítarar uzu só. Tuáñra yiánore bicí báfiba. Eçé giyar mazé, kemor mazé loi zaibólla buli bicí dhoóñr plan program. Bái, ende buzí faijjó buli acá gorí añár. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 20 tarík ótiriya. Zibá uggwá manúic dehá zar, ibá óilde Bangladecór manobadikar, maincólla ham goré de, maincór odikarolla ham goré de, endilla uggwá komiti asé de, ibar chairman, ibar uggwá. Toi iba ye, ibar nam óilde Riyazul Hok. Iba ye hoódde, Bormar mazé ze Rohingya ólore marer, din hoódde agottú lóti hoódde plan gorí aiccé Bormar sorkare. Endilla hoór. Iba hoódde, añí age hoiyí hoódde. kintu hoóde world or maincé biccác no goré. Fura fitibir maincé biccác no goré, hoóde ehón hoóde aste aste tará hoóde biccác gorér. Ói de yián, hoóde Bormar mazé zendilla gorí in zin soler, hoóde igín zodi ki bondo no ói, toi Rohingya ólore uggúa zat mari féladde, uggúa zatoré decóttu añzai felaibálla buli giya zin gorér. Hoóde egin añára fura world ot miliyóre, zigin fura world or manúic zin asé beggín miliyóre, e Bangladecóre support gorí, Bangladecór hañsé tiya Rohingyare, Rohingya ólor mamla yián fésala goríbálla buliyóre sap diya foribó Bormare, Bormare sap raká foribó. Bormare sap rakíle tóile Rohingya ólor odikar, Rohingya ólor ziyán asé hók yián di za foribó Bormattún. Endilla gorí hoór. Assalamu alaikum.